بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وناصح الأمة وكاشف الغمة. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хурметли муслиман джамагъат, багъалы муслиман муъминле, биягъында эсгергенибизча, иншаАллаху Таала, бюгюннгю хутбабыз боллукъду хаджиликни юсюнден, хадж къылмакълыкъны юсюнден. Муслиман джамагъат, хаджилик къылмакълыкъ фарыз болгъанын, борч болгъанын къолундан келген адамгъа барыбыз да билебиз, анга ишек да джокъду. Аллаху Таала Къуранда буйрукъ этеди. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламны шариф хадислери бла бегийдиле. Хаджилик кимге борч болгъанын, къачан борч болгъанын, хаджилик къылмакъны сыйлылыгъын, дагъыда аны кибик башха затланы ачыкъларгъа кюреширикбиз, иншаАллаху Таала. Алимле айтханнга кёре, хаджилик хиджраны 9-чу джылында борч болгъанды. Хаджилик, билесиз, ол Мекка шахаргъа барып, алайда къылынады. Хаджилик башха джерде къылыныргъа мадар джокъду. Къуру Кабада, Арафатда, белгили джерледе эмда белгили заманда къылынады. Меккагъа келип, Кабаны тёгерегине айланып, кёп джерледен кёп тюрлю миллетле, кёп тюрлю халкъла, Каба адамлагъа дери да болуп тургъанды, дейди. Аны тёгерегине мёлекле тауаф этгендиле. Адам файгъамбар алейхиссалам джерге тюшгенде, алайгъа барып, Кабаны тёгерегине тауаф этгенди. Туфан суу джерни басхан заманда, дейди, аны Аллаху Таала кесине алгъанды деп келеди тафсирде. Артдан ол джерлеге адамла келгенден сора Кабаны Ибрахим алейхиссалам бла аны джашы Исмагъил ишлегендиле, ала джарашдыргъандыла. Ол ишни юсюнден Аллаху Таала бизге хапар береди кесини сыйлы болгъан китабы Къуранул Кариминде. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Аллаху Таала айтады: Ибрахим бла Исмагъил юйню, Кабаны ишледиле, сора айтдыла: «Бизни Раббийибиз, къабыл эт бу ишни, керти да сен эшитиучюсе, билиучюсе», — деп. Бу сен бизге салгъан буйрукъну биз толу этдик, сен муну бизден къабыл этип бир ал, деп Аллаху Тааладан ала тилек этгендиле. Кабаны ишлегенден сора уллу Аллах Ибрахимге буйрукъ бергенди, халкъны хаджиликге чакъыр деп. Ибрахим айтханды: «Мени тауушум къарыусузду, халкъны барына да къалай джетдирейим?» — деп айтды, дейди. Сора: «Къычыр, мен аны джетдирирме», — дегенди Аллаху Таала. Ол кюнден бери Аллахны кючю бла миллетле хаджиликге не тюрлю джерледен да джюрюйдюле, келедиле. Бир Аллахха къуллукъ этмеклик башланнган кюнден беричиннге Каба, алайда Кабада да Аллаху Таала хар халкъны кесини заманында, кесини халында, кесине буйрукъ этип, Аллаху Таала ол борчну салып келгенди. Хаджилик къылмакъ ислам динини беш фарызыны бирине киреди. Ким аны борчлугъуна ишек этсе, ол динден чыгъады. Анга ишек джокъду, джамагъат. Охо да деп, джахилликден айтып къойгъан этебиз аллай сёзлени. Хаджиликге барып айланмайын, сизде джол джокъму эди, джол ишлесегиз а, кёпюр джокъму эди, кёпюр ишлесегиз а, деп бир къауумла алай айта элле. Хаджиликге баргъанла аны къоюп, аны этселе уа дегенча. Джамагъат, ислам динде Аллах фарыз этген затны башха зат бла ауушдурургъа мадар джокъду. Ол ишлени этсенг да, сууаплыгъы ашхыды, уллуду. Амма Аллахны аллында фарызынгдан чыкъмайса ол ишле бла. Ол себепден адам билмей эсе, ашхылыкъ 10 затны юсюндеди, дейди, аланы тогъузу, дейди, кесинги тилинги сакълап турмакълыкъды, дейди. Билмеген затынгы юсюнден сёлеширге джарамайды. Ол себепден, джамагъат, бизге аны билими джетмеген эсе, джахилликде ол алайды деп, Аллахны хакъында Аллахны атындан, Файгъамбарны атындан бир затланы айтыб джиберсек, Аллаху Таала, сиз джахилликден айтхансыз, къоркъула деб къоярыкъ тюлдю. Аллаху Таала бизге аны ючюн ийгенди китабын да, эм да келечисин да. Билген затыбызны билсек, ашхыды, айтсакъ, бизни юсюбюзде ким болса да аны ангылаб, хакъгъа къайтса, ол эм уллу ашхылыкъланы бириди. Амма бизни сёзюбюз бла биреулен да ол затны кери уруб, биз айтхан сёз бла, хо-хо да, мен андан алай эшитгенем деб, кетсе терсине айланыб, ма аны ючюн бизни барыбызгъа соруу болгъан этерикди. Ол себебден къуру ол затны юсюнде тюл, башха затланы юсюнде да билмеген затыбызда кесибизни тилибизни сакълагъандан уллу ашхылыкъ джокъду. Экинчи халиф Умар ибн аль-Хаттаб алай айтханды, дейди: «Мен адамланы тёгерекге ийиб къаратыргъа деб акъылым барды. Къарыулары джете тургъанла, хаджиликге бармай тургъанла бар эселе, алагъа джизья, джасакъ салыргъа керекди, ала муслиманлыкъдан чыкъгъандыла», — деб айта эди, дейди. Ол мадары бола тургъанлай, саулугъу да джетиб, рысхысы да джетиб, хаджиликни хакълыкъгъа, фарызгъа санамайын, джукъгъа санамайын, аны этмей тургъанланы ислам динден чыкъгъаннга санай эди, дейди. Алагъа джизья, джасакъ тёлетирге тыйыншлыды деб айта эди, дейди. Бу иш исламда хаджиликни магъанасы уллу болгъанын кёргюзтеди. Кимни къарыуу джете эсе, алай демек, акъылбалыкъгъа джетген муслиман адамны саулугъу джете эсе, рысхысы бар эсе, ары барыб, ызына къайтырчакъы бир, биринчи кереклисини тышында, юйдегиси ол келгенчи ач болмайын турурча, джол да ачыкъ болса, къоркъуусуз болуб, джолунда да къоркъуу джокъ эсе, къыйынлыкъ джокъ эсе, джолунда мунга зарауатлыкъ джетеди деб, ол адамгъа ол джыл огъуна экинчи джылгъа къоймагъанлай хаджилик къылмакълыкъ борчду. Ол адамны бойнунда борчу тургъан этеди. Ол адам ол халили ёлюб кетсе, ол мадарлары бола тургъанлай, ол адамгъа фарызын къоюб кетгенча Аллаху Тааланы аллында соруу болгъан этерикди. Ол себебден хо-хо да, къачан болса да барырма, ол джумушуму тындырсам барырма, бу ишими этсем барырма деб, бу мадарлары бола тургъан адамгъа ары барыб, бери къайтырча бир мюлкю джетиб, саулугъу да анга джетишиб, юйдегиси да бу къайтыб келгенчи ачдан, джалангачлыкъдан инджилмейин турурча бир мюлкю болгъан адамны бойнунда фарызы туруб тургъан этеди. Ол фарыз муну бойнунда борч болуб тургъан этеди. Ол фарызны тындырмагъанлай кетиб къалса, къачан болса да этерме деб, ол адам фарызындан къутулмагъанлай кетген этеди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: кимни бар эсе рысхысы эмда улоуу, улоуу дегени транспорту, Аллахны юйюне, Аль-Харамгъа джетерча ол хаджилик этмей эсе, ол бу дуниядан къайтхан заманда ислам динге деричиннге къауумла, ислам динни алмагъанла, бир Аллахлыкъгъа бегимегенле кетген къауумла дуниядан къалай кете эселе, аны дуниядан къайтыуу ма алай боллукъду дегенди, дейди. Андан ары, джамагъат, къалай айтыргъа боллукъду? Файгъамбар алейхиссалам барыб къайтырча бир мадары бола тургъанлай этмейинлей кете эсе, муслиманлыкъдан чыгъыб кетеди ол адам, муслиманлыкъны тышында кетгенча кетеди дуниядан дегенди. Аллаху Таала айтады: «ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا». Аллахны аллында адамланы борчлары барды хаджилик къылыргъа, Аллахны юйюне джол табалгъанлагъа, ары мадарлары болгъанлагъа, ол биягъында айтхан затлары джетише эсе, дейди. Бу башында айтылгъан аят бек ачыкъ кёргюзтюб турады хаджилик къылгъан борч болгъанын бизге. Мадары болгъан адам ол затны сансыз этиб тура эсе, Аллаху Тааланы буйругъун сансыз этиб тургъан этеди. Тамбла кюннге деричиннге ол адам джашарыкъмыды? Келир джылда, неда къарт болсам, гюнахларымдан да артда таубагъа къайтырмай къарт болсам барырма деб тура эсе, ол заманнга ол джетерикмиди? Ол Аллаху Тааланы къолундады. Биз ол затны билими бизде тюлдю, ол себебден, джамагъат, мадарыбыз болгъан заманда, къарыуубуз джетген заманда, неда дыгалас этиб, Аллах бизге салгъан фарызладан къутулургъа бизге тыйыншлыды, борчду. Ол себебден, багъалы муслиман джамагъат, Аллаху Таала бизге борч эте эсе аны, Аллаху Таала бизге аны фарыз этген эсе, намазыбыз къалай борч эсе, зекятыбыз, оразабыз къалай борч эсе, башхасы болмайын, ма ол да алай борчду бизни къолубуздан келген заманда. Аллаху Таала айтады: «الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج». Хаджилик ол белгили айладады. Ким алада кесине борч этди эсе хаджилик къылыргъа, ол рафасдан, рафасдан дегени тиширыулары бла джууукълукъ этмекликден кери болсун, фасыкълыкъдан, фасатдан, даулашыудан, сёз этиуден, не тюрлю асы, хаджиликге къаршы келген затланы барысындан да кери болсун, дейди Аллаху Тагъала. Ол этген къуллугъу къабыл болур ючюн. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтады, Абу Хурайрадан келеди Файгъамбар алейхиссалату вассаламны бу айтхан хадиси: «من حج لله فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه». Ким Аллахха хаджилик этсе, анда хаджиликге къаршы келген затланы барысындан да кесин сакъласа, тапсыз сёлешгенден да, даулашхандан да, тюртюшгенден да, хаджиликде этерге джарамагъан затланы барысын билиб, ихрамда къалай турургъа керек эсе, ол халини толу иннетин да, джанын да, джюрегин да бир Аллахха бериб, Аллахны разылыгъын излеб этди эсе, дейди, ол адам, дейди, къайтырыкъды, дейди, анасындан туугъан кюнюндеча, къуллугъу ма алай этиб къайталса, анасындан туугъан кюнюнде къалай таза болгъан эсе, дейди, хар гюнахындан, ол адам хаджилиги тыйыншлы болуб, ма алай къайтырыкъды, дейди, юйюне. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Эй адамла, Аллах фарыз борч этгенди сизге хаджиликни, хаджилик къылыгъыз», — деб айтды, дейди. Сора биреулен соргъанды анга: «Хар джыл сайынмы?» — десе, «Эй Аллахны келечиси», — деб. Ол джукъ айтмагъанды. Ол сорууну ол адам юч кере къайтарыб соргъанды. Сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «Мен хоу десем, борч боллукъду, алай а къарыуугъуздан келлик тюлдю, къарыуугъуздан келгенича», — деб айтды, дейди. Дагъыда айтханды: «Мен айтмагъан затны соруб турмагъыз», — деб. Файгъамбар алейхиссалату вассалам: «Бир затны мен айтдым эсе, — дейди, — мен бир затын айтмайын къойдум эсе, — дейди, — хаман аны къайтарыб соруб туруучу болмагъыз», — деб айтды, дейди. Керти да сизге дерли кёб соргъанлары амалтын халек болгъандыла. Эм да файгъамбарланы джолун тутмагъанлары ючюн сизге мен бир затны буюрсам, къарыуугъуздан келгенича къадалыгъыз анга, аны этигиз. Этмегиз деген затымы уа этмегиз, деб айтды, дейди. Муну магъанасы, джамагъат, Файгъамбар алейхиссаламгъа ол адам соргъанында, хар джыл сайынмы деб, Файгъамбар алейхиссалам тынгылаб къойгъанды. Аны магъанасы, ол адам къолундан келиб, къарыуундан келиб барыб туралгъан болса, барыб тургъанында Файгъамбар алейхиссалам тыйгъыч салмагъанды. Бир кере бардынг, болду демегенди. Мадары болгъан, хоть джашауунда бир кере барса да, дейди. Ансы уа бир талай кере баргъан адамгъа да, бир талай кере сен нек бардынг деб айтырча тюлдю. Аны ашхы болгъаны ючюн да Файгъамбар алейхиссалату вассалам: «Бармагъыз, тохтагъыз, бир кере бардыгъыз, болду, андан сора керек тюлдю», — деб айтмагъан. Ол себебден мадары болгъаннга «барыгъыз» деб тургъан болсам, дейди, этиб тураллыкъ тюлсюз, «барыгъыз» деб борч салмайма деген Файгъамбар алейхиссалам. Хаман да барыб турургъа керекди деб бизге айтмагъанды. Нек десенг, биз аны барыбыз да ол затны тындырыб тураллыкъ тюл эдик, ол сагъатда кёбюбюзню бойнубузда борч къалыб баргъан этер эди. Ол себебден ансы уа мадары болуб баралгъан адамгъа сууаблыгъы уллуду, файдалыды. Кеси ючюннге къылалмаса, атасы ючюн, анасы ючюн, къарт атасы, къарт анасы ючюн, керти дуниягъа кетген ахлулары ючюн къылса да, сууаблыкъ боллукъду, иншаАллах, файдалы боллукъду ол адамла, муслиман адамла ючюн, адамла эсе да, муслиман адам ючюннге къылыннганындан алагъа да боллукъду файда, муну кесине да боллукъду, иншаАллаху Таала, сууаблыкъ. Абу Хурайрадан келеди, саллаллаху алейхи ва салламны айтханы: «العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة». Бир гъумрадан, дейди, экинчи гъумрагъа аланы ортасында этген гюнахла кечиледиле деб айтды, дейди. Аны магъанасы, гъумра дегени малый хадж дейбиз да, баргъан адамла билликдиле, ол биринчи гъумра къылыныб, алай неме этилинеди да. Бир гъумрадан бир гъумрагъа, дейди, адамны этген гюнахлары кечиледи деб айтды, дейди. Ол этген къуллугъу Аллах разылыгъы ючюн таза иннети бла, тюз, хар заты толу болуб этилине эсе, дейди. Эм да айтды, дейди, мабрур хаджини, дейди, мабрур дегени хар заты толу болуб, дейди, тыйыншлы болуб, дейди, къабыл болгъан хаджиликни, дейди, саугъасы джандетден башха зат джокъду деб айтды, дейди. Бу хадис келеди Бухариде. Аны магъанасы, джамагъат, адам иннетин таза этиб, джанын, джюрегин Аллахха бериб, ол къуллукъну этсе, ары дери этген гюнахларын да Аллаху Таала ол адамны кечиб, Аллаху Таала ол адамны тюз джолуна да салыб, андан ары джандетни джолунда ишлерча Аллаху Таала ол адамны кеси да сакълаб, ол адам джандет ахлуланы къауумуна тюшюб къалыргъа, джазылыб къалыргъа боллугъун ангылатады бизге Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны бу айтханы. Амру ибн аль-Ас айтханды: «Аллах мени джюрегими исламны исламгъа ачханымда, дейди, ислам динни алгъанымдан сора, дейди, мен Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа барып, къолунгу бер, мен шагъатлыгъымы билдиреме деп айтдым, дейди. Ол къолун меннге узатды, дейди. Гъамру, сеннге не керекди деп сорду. Мен айтдым, мен шарт этгенме деп. Мен шарт этгенме дегени, мен кесиме аллай условия салгъанма деген магъанада. Не затды ол шартынг деп сорду, дейди. Мени гюнахларым кечилирча ислам динде не бар эсе, мен ол затланы этерге деп айтды, дейди. Ол айтды, билемисе сен, керти да ислам дин анга дери болгъан гюнахланы кетереди деп айтды, дейди, Файгъамбар алейхиссалам. Исламда болмайын туруп адам ислам динни алса, ары дери этген гюнахлары аны бла кечиледи деп айтды, дейди. Хиджра да анга дери этилиннген гюнахланы кетереди деп айтды, дейди. Файгъамбар алейхиссаламны биргесине Аллах разылыгъы ючюннге мюлклерин да, юйлерин да, джерлерин да, нелерин да къоюп хиджра этгенлеге Аллаху Таала ары дери этген гюнахларын кечерге Аллаху Таала кеси, Аллаху Таала аллай рахматын бергенди. Хаджилик да, дейди, анга дери этилиннген гюнахланы кетереди деп айтды, дейди, Файгъамбар алейхиссалам. Ол себепден, багъалы муслиман джамагъат, адам барып, Аллаху Тааланы керти да разылыгъын излеп, бир Аллахны кесини борчундан да къутулайым, разылыгъын да табайым деп, ол иннетли, башха дуниялыкъ затны излемегенлей, Аллахны разылыгъын излеп барса, анда да хар затын, хаджиликге барама деп барып келгенден сора адам, ары тебреген адам хар затын билип барыргъа керекди. Анда фарызы не затды, уаджиби не затды, сюннети не затды, къайсын къойсанг не этерге керекди, къаллай тёлеу этерге керекди. Ол затланы барысын да билип барып, ол затланы ычхындырмайын, тайдырмайын, ихрамында тургъан заманда, ихрамны бузгъан затла не затдыла, аланы барысын билип, ансына барып, не этеригин да билмегенлей, элтген адамгъа ангылатыргъа кюреширикдиле, амма адам бир кесек кеси ол затдан хапарлы болуп бармаса, ол затланы барын да алайда айтылгъанда, этип къойгъанда къыйын болады. Ол себепден ол иннети болгъан адам хаджиликни юсюнден затланы окъуп, соруп, билип, алай джолгъа чыгъаргъа керекди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, хаджилик бла умраны бир-бири ызындан этигиз. Керти да ала джарлылыкъ бла гюнахланы кетередиле. От, кийир темирни, алтынны, кюмюшню кирин кетергенча, дейди. Кийир дегени магъанасы, темирни, ташны айыргъан заманда аллай от барды, дейди. Аны, хауаны урдуруп, дейди, аланы бир-биринден тазалагъан, дейди. Кийир дегенни магъанасы олду, дейди. Ол затны тазалагъанча, дейди, сёз ючюннге, темирни, ташны, затны тотун кетерген кибик, дейди. Ма ол умра бла хаджилик бир-бири ызындан къылынсала, дейди, ма алай джарлылыкъны да кетереди, дейди, эм да гюнахланы да кетереди дегенди, дейди. Мабрур хаджиликге уа джаннетден башха сууаблыкъ джокъду деп, ызындан да Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтханды. Дагъыда айтады сыйлы Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, хаджилик бла умра этгенле ала Аллахны адамларыдыла. Дуа этселе, дуалары къабылды, кечмеклик тилеселе, ол аланы кечерикди деп, аллай хадиси да келеди, дейди. Аллаху Таала кеси насыб этсин, багъалы муслиман джамагъат. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, Аллаху Таала, дейди, къулларын кёргюзтюб, мёлеклеге айтады, дейди. Ол кюн, дейди, Арафат кюн, дейди, юслери букъу болуб, кир болуб, дейди, башларын энгишге ийиб, бир Аллахха кесине бойсунуб, буюгъуб, дуа тилек этген къулларын кёргюзюб, дейди, кёремисиз мени къулларым, тюрлю-тюрлю джерледен, тюрлю-тюрлю миллетле, тюрлю-тюрлю къауумла болуб келиб, къаллай къуллукъла этедиле, къаллай тилекле этедиле деб, дейди. Аллаху Таала мёлеклерин шагъатха тутуб, дейди, аланы кечмеклик, алагъа кечмеклик салгъанын айтады, дейди. Аллаху Таала кеси насыб этсин, багъалы муслиман джамагъат. Хар муслиманны да Аллаху Таала ол ашхылыкъгъа, ол игиликге, ол сууаблыкъгъа джетер насыбны Аллаху Таала кеси насыб этсин. Амма, джамагъат, ол затха джетер ючюннге иннет тазалыкъды биринчи. Иннетинг таза болмаса, Аллаху Тааланы аллына баргъан заманда бир къауумла барадыла, ол хаджилик атны алыр ючюн деб, джамагъат. Ол затланы кесибиз кёрген этгенбиз. Алайда ол затны этерге джарамайды. Сюннге бу ихрамдан сора кийиминг къалыргъа боллукъ тюлдю дей тургъанлайынга, бир къауумла айтханынга этерге унамайын тургъан этедиле. Не да, къайдам, Арафатха барыб, Арафатда тургъа керекди, не, къайдам, бюгюн ол джумуш этилинирге керекди деген затынгы, хо-хо да деб, аны, анга уллу эс бёлмегенча этиб, ол, джамагъат, къуллугъунгу барыб, заманынгы да ашырыб, ачхангы да бошуна джойдуруб къайтхан бла, хаджилигингден къуру къалыб, сууаблыгъы, хаджилик борчунгдан къутулмайын къалыб кетерге болгъан этериксе да. Ол себебден эм биринчи Аллаху Тааладан да тилек этиб, джанынгы, джюрегинги бир Аллаху Тааланы кесине бериб, Аллаху Таала къаллай борч этген эсе, не зат бар эсе анда, ол затланы барысын да тындырырма деб, джолгъа алай чыгъаргъа керекди да. Аллах кеси насыб этсин. Джолгъа къол алгъанлагъа Аллаху Таала кеси болушсун. Этген муратларына джетиб, Аллаху Таала кеслери сакъламагъан уллу ашхылыкъла къыямат кюн, дунияда умут этмейин тургъанлай, къыямат кюн табарчалла бир сууаблыкъгъа алыб къайтыргъа Аллаху Таала кеси насыб этсин. التوبة من الذنب كما لا ذنب له. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. Эй багъалы муслиман, муъмин джамагъат, хар заманда да таубады хар затха бизге берилген эм уллу ашхылыкъ. Хар этген затыбыз барысы бойнубузда къалыб болгъан барса, Аллаху Тааланы аллында бир джан болурму эди къутулургъа, амма Аллаху Тааланы кечмеклиги уллуду. Аллаху Таала таубаны эшиклерин ачыкъ этгенди хар заманда да, хар халда да, кесине керти джюреклери бла, джанлары бла. Аллах къалай буйрукъ этген эсе таубаны, къалай къайтыргъа Аллаху Таала шарт этген эсе, алай толу этиб къайтхан къуллагъа Аллаху Таала кечмеклик салыргъа сёз береди да. Джаныбызгъа да, ахлубузгъа да, джумла аламда муслиманлагъа да Аллаху Тааланы кесинден кечмеклик тилейик. Хакъ джолундан, тюз джолундан таймайын барыр насыбны Аллаху Таала барыбызгъа да кеси насыб этсин. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وجعلنا من أمة محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. أما بعد، يا عباد الله، أوصيكم نفسي ونفسكم أولا بتقوى الله. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Багъалы муслиман джамагъат, хар махтаула болсун Аллаху Тааланы кесине, бизни муслиман динде джаратханына, Файгъамбар алейхиссаламны умметинден этиб, сыйлы Къуранны ахлусундан этиб джаратхан Аллаху Тааланы кесине. Аллаху Таала бизни этмегенини, ташха, таугъа, отха, суугъа, бир Аллахдан сора башха затха табыныучуладан этмейин, бир кесине табыннган къулладан этиб, бир кесине табыннган къулланы Аллаху Таала кеси сёз береди да, кесини рахматына алыб, Аллаху Таала азабы болса да, азабын чекгенден сора джаханимде къоймазгъа Аллаху Таала кеси насыб этсин барыбызгъа да, багъалы муслиман джамагъат. Этген терсликлерибизни дунияда къоюб, алагъа таубагъа къайтыб, аладан тазаланыб, Аллаху Тааланы аллына хар гюнахыбыздан, хар айыбыбыздан таза болуб баргъан къулладан болургъа барыбызгъа да Аллаху Таала кеси насыб этсин. Ол затлагъа джетдирлик не затды? Ол Аллахдан къоркъмакълыкъды. Аллахдан къоркъмакълыгъынг толу болмаса, Аллахдан къоркъмакълыгъынг халкъны ичинде бир тюрлю, кесинг къалсанг бир тюрлю болса, ол заманда ол затлагъа джетмеклик толу болаллыкъ тюлдю да. Аллах кеси насыб этсин. Хар заманда да, хар халда да Аллаху Тааланы буйругъу ючюн, Аллаху Тааланы сёзю ючюн, Аллаху Тааланы дини ючюн хакъдан таймайын, анга бегиб тургъан къулладан болургъа барыбызгъа да Аллаху Таала кеси насыб этсин. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. قيموا الصلاة.